87.6 Geto FM. Nti ukuuria gavana Muthomi Njuki, eni mbi egugweketha? Nilikuwa najua siku moja nitaingia kwa mashaka. Ni untu bwai? I chose a path where I will work with the mwananchi and resist brokers and manipulators. Ni mbi uyu ungwira akarikire? Naambiwa kwamba kuna watu tano walikuwa wameketi pale wakasema, "Huyu hatumwezi, either ashikwe ama aende mbinguni mapema." Ugakira buu indi na twinthe no mwanka tugeeta. Tutaenda tu, lakini hatuendangi wakati watu wanataka, tunaenda Mungu akitaka, sio? Ii, na gavana kuri bo barari bakuuga utita ngugi e kaunti kairi. Muthomi Njuki has not been removed as the governor of Tharaka Nithi. Niko kazi mpaka 2022. Igamba riu kariumba gutuma ukaremwa kuingia manifesto eku? Nothing will change in my quest and determination to deliver my manifesto. I will deliver or deliver. Nomenye itigere miaka iiri kura iringwa. The 2 years, yule atasimama katikati yangu na delivery ya service ya Tharaka Nithi, mimi nitapita naye kabisa. Aya, Kipchumba Murkomen nagwe ni atia ukwendaga kuuga? Devolution is under threat. Ni untu bwai? Governors are being told msiende ofisi. Ria muthia muthia mantu jau jagakara atia? Devolution will be run from the office of DCI na EACC. Kagukari atia thaa iji? Governors saa hizi wanatetemeka tu. Tetemeka. Sema tu, "Yes, sir," hatuongei. Ni untu bwai? Sababu wameambiwa, unajua ile kafaili ile? Okay, basi, iko hapa. Aya, ethirwe ende au. Ukiongea tu, unapelekwa hapo, unashughulikiwa, unaambiwa ngojea kesi, na kesi hiyo itaisha 2027. Even the Council of Governors chair ameingiza tail yake kwa katikati ya mguu. He cannot even talk. Kindiki ga kansu iu yaere ya utheri uu. The last effective chairperson of the Council of Governors was Peter Munya. Thina yambiririe ariku niuntu kinya Isaac Ruto nari sawa? The Council of Governors died the day it was taken over by the governor of Turkana. Josephat Nanok. And it was buried by the governor of Kakamega. Wycliffe Oparanya. Bas. Formula ya kugaira kaunti mbeca nayo ni buretikaniririe. Yes. Nandi niuntu ni irathithirue uria bwinthe burendaga kuu ikuuga atia? This means that equity has triumphed over marginalization. Ii. That devolution has won over centralism. What you need is money, not adjectives. Ni mbio Kiraitu bukwenda buri gavana? We need money to pay our county staff their salaries, which we have not done for the last 3 months. Ira kinya baria batikumenya uria buthithitie bukwaga mbeca iu. Shutting down the county government of Meru operations. Na wauga saa titi gukara nthi ukuugira ikuinga mirango bwana. Si ndio? And until even my own salary is paid, I'm not coming back. Lonyangapuo, guchererwa kwa mbeca iji ni kuthukitie mantu ja Kiraitu. Kama gavana yake iko hivyo, watu wake je? Wafanyikazi je? Kaunti mzima je? Yathuki buru, nandi urira seneta atia? Nyinyi mnakulanga mshahara kabla tarehe 25. Mimi najua, nilikuwa huko. Mimi sijapata mwezi 3. Sasa mbona ninyongako? Njuki kinya bwi Tharaka Nithi ni bukunyongekwo. All our county workers have had their salaries paid to date. They are waiting for the salary of September. Bwitite mbeca na. Sisi kama zile kaunti zingine pia hatujapata pesa, lakini tumelipa because we manage our resources well. Ii. I have therefore told my workers, kwa sababu kaunti zinafunga, Tharaka Nithi County remains wide open because they have been paid their salaries. Aya, Halima Mucheke nu nagwo gugweketha? Mwene Kathumbania TV. Nkumenya ikawira Mwangaza ukuugira muuria uria ukwenda kumuuria. Ki milioni 200 jaria wonete ndene ya miaka iu 3, nurite nusu e mbeca iu? Mwire niki gitumi ukuuga nairite. Ina witite mbeca cia gwaka nyomba e milioni 100 ya story 5. Ntikuuga ari mucarene jwa MP. Inya wi mucarene jwa MP, ndene ya miaka 5, utiona milioni 100. Urimwira atia nandi mbere ya gucokeria? Mbeca iu cionthe wikirite ndene ya nyomba iu eku, i mbeca cia mwingi ugutumira. Aya, Kawira waigua ibao bakwaria ciaku. Iu ciitagwa komerera. Komerera cia mukuru uriku? Imbio iu. Komerera cia Kiraitu ciaka. Halima Mucheke auga atia twigue kethirwa nukuthikiritie? Nate kawira kona mbeca igana ii na awita mbeca cia gwaka. Na ariuga uu ari mubunge tagwe. Gatumba kwana na akomerera cia Kiraitu. Buting'anana atia? Ciita ikagura mauta Ndubai ja 100,000 o mweri. Twang'ana na rui? Bakagura ja mbeca iu cionthe kenda ii? Kenda baita tinti cia kirera baba beru, muntu umwiru akerwa achua, akaa muthungu. Ii. Na nakurwa maka wi nkwenda kumenya ina mbeca ciita. Ko uti kumenya na mauta yakwa ya 20 yaku ya 100,000 mweri? Alimu amba umucokerie buu mbere. Aka mauta ja ciringi 20 indi ciumite mubukone jwaku, ti ujukia cia mwingi. Aya, Kawira riu ita na mbere. Komerera ii kwaria cia Kawira ii cia Kiraitu, kiongo kirua 20,000, 30 o kiumia. Au ugwe. Ntwire kwenja 30. Ithaa ii mukuru ara ndumira ndauga ncenci, ka nthuki. Ari utithuki. Kirinda gia Kawira ii kia 1,500. Komerera itekira mwiri kia 30,000 itiuma ara. Ni atia utigutambua mubunge ungi? Tutambua antu bakwaria be Nairobi, bambari uu na rangi cia miromo ikaia kabakundite ndamu. Alimo ira Kawira untu kinya gwe. Unthumbie bururu gikathumbania TV kau gaku. Ii. Na ugwe wi bishop. I bishop iriku yumba gwita ngugi ta iu? Aya, Kawira uriuga atia riu? Ndienda komerera iria yucigwe Kiraitu itucemanie macinani maendeleone. Athithie na bishop atia? Twonanire no megukomerera, Bwana asifiwe. Kathanya, ikundi akathanya bithatu. Alima mwire bwa muthia riu agucokerie turikanie na bwenu. Pia sisi tunaweza kukuita Jezebel. Komerera sindwe. Geto FM.